Boss Kevin. Hola guys, okay. Ini dia Verso Verso 2. Alright, dulu kita ada Verso 1. Ini Verso 2. Alright. Sangat menarik kan, sangat menarik. Okay, sangat menarik. Okay, span semua dah lain. Okay. Ini adalah open face yang hari ni kita launch okay. Okay, ini dia Abang Hockley Hockley. Okay, kalau dekat utara cari abang ni. Alright, tak payah susah payah datang ke selatan. Okay, Hockley Moto. Ciao. Okay, sama-sama kita buat bisnes. Alright, tu saja. Okay, alright, ini dia carbon yang telah dioperate. Okay, memang menarik. Okay, chin guard semua lain. Okay, cik ini tengah explain cik ni dari China, main factory tengah explain tengah carbon ni lah. Okay, carbon ni nanti kita akan dah sampai stok, kita akan bagi satu in-depth review lah. Okay, ini dipanggil carbon yang betul-betul carbon di dunia. Kenapa? Dia punya vent atas, depan punya vent, chin vent dengan dia punya spoiler, semua carbon guys. Okay, it's pure carbon, fully carbon. So bukan jalang-jalang lah. Alright, so standby, stok belum sampai, hari ni baru kita launch. Nanti tolong follow up page kami lah. Okay, ini adalah 22.06 lah dia punya safety rating. Memang macam gini guys. Yeah. Okay, lagi satu model yang hari ni diorang launch adalah Advan 2 Advan 2. Alright, inilah Advan 2. Okay, Advan 1 gemuk sikit, Advan 2 1 cm kurus. Alright, di depan. So shape dia dah tukar dan juga dia punya span semua ada perubahan. Alright, so anda yang pakai Advan dah tahulah. Okay, macam mana dia punya rasa selesa. Ini adalah helmet dua alam dua alam. Okay, dia boleh jadi full face, dia boleh jadi open face. Sangat-sangat menarik guys. So tunggu Bikezone akan launch helmet ni bila dah sampai stok. Anda boleh datang cubalah. Itu saja, saya Boss Kevin dari Bikezone 88. Ciao. Superman. Precisa brincar, se organizar, todo mundo trepa. Calma, não precisa brincar, vai se organizar, todo mundo trepa, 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 trepa. Se organizar, todo mundo trepa, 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 trepa. Se organizar, todo mundo trepa. Oi pra novinha safadinha que só pensa